Lugaa Sou, Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux mbuo mauv, mbuo mueic jieqv, mbuo hnyouv hlo nyei fai? Ging-Sou heuc mbuo mv dungx hnangv nor, mv baac mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo mauv, mbuo mueic jieqv, mbuo hanc fai mbuo hnyouv hlo nyei fai? Naaiv gorngv taux dauh dauh mienh oc, se gorngv mbuo mangc muonc nor, weic zuqc naaiv naaic Ging-Sou njaaux taux camv nyei taux mbuo dauh dauh mienh, weic zuqc mbuo dauh dauh mienh maaih nyungc fiem-fingx cuotv liuz mbuo faix fim nyei ziangh hoc. So ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor, mbuo mauv, mbuo mueic jieqv, fai mbuo hnyouv hlo nyei fai? Yie oix hoqc taux buo nyungc jauv oc. Mbuo baaux mv deix nzung naaiv ninh gorngv, naaiv baamh gen nyei jauv mbuo haih ginv oc, i diuh jauv, fai gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hnamv lorz haaix nyungc, dongh mv deix nzung naaiv yietc nyungc yietc nyungc bieqc nzengc dongh mbuo njaaux nyei sou. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux mauv nyei eix leiz, mauv nyei gorn, mauv nyei jaax-zinh. Mauv nyei eix leiz oc, fai mauv nyei gorn, fai mauv nyei jaax-zinh hnangv nor hoic taux mbuo. Ging-Sou yiem Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc hnangv nor doqc. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem maaih naaiv deix ga'naaiv, fai gorngv zien maengc se maiv zeiz yiem dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. So dangh mbuo mangc gaax zien maengc se hnangv haaix nor, mbuo horpc zuqc hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo jiez gorn hoqc muonc Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv bun Ziouv nyei mienh fiev Ziouv nyei waac, douc douc Ziouv nyei waac maaih lamh longc taux mv gunv maanc doic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm zoux yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo porv mengh Ziouv nyei waac. Hnangv haaix nor haih bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei hnyouv mauv taux dongh jienv nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo nyei maengc gengh nangv nyei, ziangh hoc jiex siepv haic. Hnangv meih nyei Ging-Sou nyei waac gorngv nor, hnangv mbiungc-suiv imx nor hnangv, njiec daaih hnangv aav dangh nqaai mi'aqv. Hnangv nziaaux buonc mingh nor, aav dangh hnangv jiex mi'aqv. Mv baac bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor, yie mbuo nyei maengc ndongc naaiv nangv nyei ziangh hoc, dongh Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh haih longc duqv horpc, bun yie mbuo gengh haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv, bun yie mbuo mauv duqv horpc nyei ga'naaiv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo simv nqoi dongh haaix nyungc dongh haih mauv daaih haih hoic yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo mueic jieqv daaih hoic yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux mauv fai gorngv taux mueic jieqv fai gorngv taux gorngv hnyouv hlo fai Janx nyei waac daaih dongh wuov joux waac hnangv oc, eix leiz. Mv baac ih ndorm mbuo hoqc taux ninh nyei eix leiz, ninh nyei gorn, ninh nyei jaax-zinh, hoic nyei jaax-zinh. Mv baac ndaangc naaic oc, mbuo mienh camv nyei nzengc gorngv taux gouv loz-hnoi oc. Liuz nor yie gorngv diuh Janx-Meigaa gouv bun mbuo mangc, liuz bun mbuo muangx taux, liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv taux mueic jieqv mauv naaic eix leiz hnangv nor. Naaiv se waac-fangx njaaux taux mbuo. Ninh gorngv zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh fin-mienh naaiv ninh njiec daaih oc. Mv dauh fin-mienh naaiv ninh njiec daaih ninh yangh jienv jauv mingh. Yangh jienv jauv mingh nyei ziangh hoc oc, liuz ninh buangh zuqc i dauh mienh. Maaih dauh ong nor, mv dauh ong naaiv ninh mbuox heuc Mauv oc, weic zuqc ninh nyei fiem-fingx naaic mauv haic. Ninh naaic haaix nyungc aac ninh mauv gorngv mv fungc aqv. Ninh mauv daaih naaic mv gaux, ninh nyei hnyouv naaic mv maiv ziouc gaux. Liuz aengx ninh nyei doic, mv dauh doic caux ninh yangh jauv mienh naaiv, ninh mbuo, ninh nyei mbuox heuc Mueic Jieqv. Weic zuqc haaix nyungc baac ninh nyei fiem-fingx naaic ninh gengh mueic jieqv gorx ga'naaiv mv fungc aqv. So mv dauh fin-mienh caux jienv mv deix i dauh ong yangh jienv jauv mingh nyei ziangh hoc, caux jienv mv dauh ong naaiv dongh ninh mauv haic nyei mv dauh ong caux mueic jieqv haic mv dauh ong yangh jienv jauv mingh, liuz taux naaiv jauv-caax, mv dauh fin-mienh gorngv mbuox ninh, Yie, porng-youv aac, yie zuqc mingh aqv. Yie ganh mingh ganh diuh jauv, mbuo ganh mingh diuh jauv aqv. Mv baac yie oix ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv meih mbuo ndaangc yie taux norm ziangh hoc naaiv, yie oix ceix, mbuo bun zaanx doic naaiv, yie oix ceix fuqv bun mbuo. Mv baac oc, se gorngv mbuo i dauh naaic, maaih dauh ong nor mbuo jangx jienv oc, ninh naaic mauv haic. Maaih dauh ong nor ninh gengh mueic jieqv haic oc. Mv dauh fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo deix i dauh, Mv gunv mbuo haaix dauh baac, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv mbuox yie mbuo oix nongc haaix nyungc, mbuo oix nongc haaix nyungc nor yie bun meih, bun meih aqv. Mv baac meih gorngv ndaangc wuov dauh nor meih oix nongc haaix nyungc meih duqv wuov nyungc. Mv baac dongh da'nyeic wuov dauh oc nor yie oix bun i gouv. Yie oix bun i gouv dongh da'yietv dauh, dauh gorngv wuov dauh oc. So wuov zanc hnoi mauv dauh ong hnamv gorngv, Yie gengh mauv haic. Yie gengh mv haih gorngv yie oix haaix nyungc naaic yie haih gorngv duqv cuotv weic zuqc se gorngv yie gorngv ndaangc nor, mueic jieqv mv dauh ong nor duqv i gouv aqv. So yie gengh diev mv haih duqv fai yie gengh mv haih nyiemc ganh daaih liuz oix gorngv ndaangc. Yie ndongc haaix baac yie oix bun mueic jieqv dauh ong gorngv ndaangc. Se gorngv mueic jieqv dauh ong gorngv ndaangc nor, yie mauv dauh lov nor yie duqv i gouv. So wuov zanc hnoi oc, mbuo jangx jienv oc, mueic jieqv dauh yaac fih hnangv nyei. Mueic jieqv dauh ong nor, dongh mueic jieqv dauh ong ninh yaac mv oix gorngv ndaangc weic zuqc ninh gengh mueic jieqv haic, mv oix bun wuov mauv dauh ong maaih gauh camv ninh. So ninh yaac mv oix gorngv ndaangc gorngv ninh oix longc haaix nyungc. Liuz nor wuov zanc hnoi fin-mienh gorngv mbuox ninh, meih mbuo zuqc gorngv, yie zuqc mingh aqv, mbuo zuqc gorngv, yie mv haih zuov duqv mbuo, meih zuqc gorngv aqv. So wuov zanc hnoi nor, mauv dauh ong qiex jiez haic, nqemh mueic jieqv dauh ong oc, mv gorngv ndaangc. Se gorngv meih gorngv ndaangc nor, yie duqv i gouv, nqemh ninh mv gorngv ndaangc nanv jienv dauh jaang oc. Mauv dauh ong dongh mauv camv dauh ong nanv jienv mueic jieqv dauh ong nyei jaang nanv jienv gorngv, meih gaanv gorngv, meih lov meih gaanv gorngv. Meih mv gorngv nor, yie nanv meih jaang meih daic aqv. Meih nanv meih jaang daic nor, nanv jienv dauh nqaeqc mv nqaeqc nyei. So mueic jieqv dauh ong aac, nqa'haav mv oix gorngv, mv baac mv haih gorngv weic zuqc ninh gorngv nor, yie gorngv yietc gouv, yie gorngv ndaangc yie duqv yietc gouv nor, meih duqv i gouv nor. Mueic jieqv dauh ong aac gengh siemv duqv oix bun ninh mauv dauh duqv i gouv. Mv baac ninh nanv jienv maaih daaih ninh haih daic aqv. Ninh gorngv, hnangv nor meih oix yie gorngv ndaangc, yie ziouc gorngv ndaangc. Yie oix bun yie nyei yietc norm m'zing maengc. Mueic jieqv dauh gorngv, yie oix longc nduqc nyungc hnangv, oix yie yietc norm m'zing maengc nor. Mauv dauh za'naaic liemh zeih i norm m'zing maengc. Naaiv njaaux taux mueic jieqv nyei jauv oc. Mueic jieqv nyei jauv. Mbuo maaih deix mbuo mv gaengh bieqc hnyouv mv baac dangh mbuo hnamv lauh deix nor mbuo jangx taux, o, gengh hnangv nor oc. Mauv dauh, ninh gorngv ninh oix longc yietc norm m'zing maengc nor, wuov dauh za'naaic duqv i norm m'zing maengc oc. Mauv dauh, mauv ndaangc, mauv jiex ndaangc dongh ganh qiemx zuqc nyei. Mueic jieqv mienh maaih nyei, korv-fiqv ganh dauh maaih fai duqv nyei, fai hnyouv hlo dongh mbuo maaih nyei mv baac mbuo mv buangv hnyouv. Mv norm hoc-dauh ih hnoi yie njaaux taux naaiv oc, gorngv taux mbuo dauh dauh mienh, meih mbuo caux yie. Mv daan gorngv taux dauh dauh mienh hnangv, mv baac mv norm hoc-dauh naaiv zoqc nyei mienh oix longc gorngv taux oc, weic zuqc mbuo zuqc dauh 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 mienh mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo mv daaih haih hnangv nor nyei. Weic zuqc mauv, weic zuqc mueic jieqv, weic zuqc korv-fiqv fai weic zuqc hnyouv hlo fai mv deix zuiz naaiv gengh bun taux hoic taux dauh dauh mienh. Fingx-fingx mienh, nzangc-nzangc mienh oc, gorngv taux mauv jauv, gorngv taux mueic jieqv jauv, gorngv taux hnyouv hlo jauv, mv daan gorngv nzangc-nzangc mienh hnangv. Maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac daaih dongh naaiv hoic zuqc ninh mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh camv gorx yiem naaiv Ging-Sou oc. Donv taux, kuinx taux, nunz taux, gorngv taux mbuox mbuo gorngv, gorngv taux mv nyungc hnyouv nyei mienh. Mv daan gorngv kuinx taux hnangv, mbuo mangc zuqc taux mbuo laanh laanh mienh. Weic zuqc hoic nyei sic gengh hniev gorx hnangv jangx dauh yie gorngv taux mbuox mbuo nor, maaih dauh gorngv ninh longc norm m'zing, gengh haih noic mv duqv wuov dauh gauh diev gauh kouv ninh oc, ninh longc norm ninh m'zing mbuov, ninh m'zing maengh oc, wuov dauh zanc duqv i norm m'zing maengh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. M'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 16 yiemc hnangv nor gorngv. Wuov zuqc hnoi yie naaic gaax mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih simv duqv nqoi fai mbuo haih simv nqoi maiv mauv, maiv mueic jieqv, maiv korv-fiqv, maiv hanc, maiv hnyouv hlo nyei fai? Mbuo hnamv gaax haih nyei fai? Se yie sienx gorngv mbuo mangc borqv jienv wuov yiemc oc, da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 17 yiemc. Yie sienx gorngv mbuo haih nyei. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo zunv dingc hnyouv, mbuo za'gengh bungx hnyouv Ziouv, mbuo yaac zanc-zanc bangc ninh. Mbuo haih nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, baamh gen caux yiem baamh gen nyei yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Naaiv bun mbuo mangc taux oc. Yie gorngv mbuox mbuo ih ndorm yie, mbuo hoqc taux buo diuc jauv. Mbuo hoqc taux mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, hanc fai hnyouv hlo nyei eix leiz, da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, hanc fai hnyouv hlo nyei gorn, naaic yiem haaix ndau jiez gorn daaih. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, hanc fai hnyouv hlo nyei hniev fai hoic fai jaax-zinh, dongh haaix nor hoic taux mienh. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou, dongh maaih naaiv nyungc hnyouv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Da'yietv yie oix bun mbuo mangc taux gorngv eix leiz oc. Mbuo gorngv taux mauv wuov joux waac naaic, mv zeiz gorngv nzunc-nzunc mauv naaic waaic, mv zeiz. Maaih mauv nongx, mauv waaic. Yie oix bun mbuo mangc taux naaic oc. Da'yietv nyungc mauv nongx nyei jauv. Mauv nongx nyei jauv fai korv-fiqv nyei jauv fai hanc nyei jauv fai, naaiv mv baac maaih nyungc longx nyei sic. Yietc nyungc nyungc zeiv gorngv taux mbuo mauv longx nyei sic hnangv nor, mbuo mauv mbuo oix kauv hoqc nyei jauv. Mbuo buatc mienh, o, mienh hoqc sou fai ni, mbuo yaac oix hoqc. Mbuo mauv hnangv nor zoux. Mbuo buatc mienh maaih nyungc nyungc longx nyei sic oc, mbuo mv baac oix hnangv nor nyei, oix zuotc nyungc zeiv fai ni oc. Buatc mienh hnangv nor, mbuo hnangv nor naaic longx nyei sic. Mbuo mauv hnangv nor naaic horpc nyei. Weic zuqc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 31 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv fai zuqc mauv lorz gauh longc jienv jiex nyei zingh nyeic, hoqc taux hnangv haaix nor hnamv mienh. Hoqc taux Ging-Sou oc, mbuo yaac gauh fatv oix zuqc maaih nyungc hnyouv mauv nyei. Maaih deix gorngv, Wuov, yie seix mienh nor, yie nda'haaix zoqc zoqc, yie oix mauv oix doqc nzengc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nongx nyei oc. Oix gengh haiz mienh gorngv ninh mbuo kauv hoqc Ging-Sou nyei waac, buatc ninh mbuo hnangv nor porv, yie ga'fiev haic, yie oix mingh zuotc, oix mingh hoqc, bun yie haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv zuqc gorngv mienh nyanc liuz aengx bun yie oc, yie gauh zuqc oix hoqc nyanc Tin-Hungh nyei waac. Mv nyungc naaiv nongx nyei mauv, mv nyungc naaiv nongx nyei oix oc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc ih hnoi nyei jauv naaic nzengc gorngv taux waaic nyei. Maaih waaic nyei mauv oc. Maaih waaic nyei mauv, waaic nyei mueic jieqv, waaic nyei korv-fiqv, waaic nyei hanc, waaic nyei hnyouv hlo. Waaic naaic hnangv nor, mbuo mauv jiex ndaangc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo Ging-Sou naaic mbuo buatc nyei maaih ziex norm dorngx. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv Yesu njaaux mbuo daux gaux gorngv, bun ih hnoi yie maaih gaux ih hnoi nyanc nyei. Mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Cong-Mengh gorngv, bun yie maaih gaux ih hnoi nyanc, duqv bun yie maaih camv jiex ndaangc, yaac mv duqv bun yie ngorc. Weic zuqc ngorc nor, deix baav yie haih mingh zoux zaqc, maaih jiex camv jiex ndaangc yie haih la'kuqv Tin-Hungh bun yie maaih gaux. So naaiv nor, mueic jieqv naaic, mueic jieqv dongh mienh maaih nyei. Korv-fiqv mienh nyei oc, hanc mienh nyei, hnyouv hlo dongh mv buangv hnyouv dongh mbuo ganh maaih nyei. Yie gorngv nyungc zeiv maah, se gorngv mbuo mv zeiz faix fim zanc-zanc nor, mbuo zanc-zanc maaih nyungc hnyouv dauh dauh mienh oc, mv zeiz gorngv haaix dauh zunh doz mienh, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, dauh dauh maaih nyungc hnyouv. Mbuo cuotv cie ga'nyiec, mbuo buatc mienh cie ga'yaauc, mbuo gorngv, feix duqv korv-fiqv haic niaa, yie oix maaih cie hnangv mienh nor yaauc. Dongh meih maaih jienv norm Tin-Hungh bun meih maaih daaih, meih hnangv mv horpc buangv hnyouv buangv eix, mv baac meih buatc mienh nyei ga'yaauc deix meih yaac oix. Fih hnangv nyei oc, meih mingh taux mienh biauv, mienh buatc mienh maaih nongx nyei, meih gorngv, Aav, ga'fiqv ga'niaa, yie haiz oix hnangv ninh mbuo norm biauv. Mv baac meih mv hiuv duqv buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun meih maaih jienv wuov norm. Yie gorngv nyei hnangv nor, waaic nyei naaic hnangv nor. Mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun nyei, yaac mv hiuv duqv laengz zingh dongh Tin-Hungh bun nyei, mv baac mbuo haiz oix, oix, oix jienv mingh. Mbuo hnyouv hlo, mauv mueic jieqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv. Ninh gorngv taux mueic jieqv mienh maaih nyei, ninh mbuo ziex nyungc ninh mbuo maaih. Mbuo gorngv taux gorngv mv daan hnangv, Cuotv I^yipv Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc, mv dungx mauv meih nyei laangz zong mienh nyei yietc nyungc-nyungc. Meih zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun nyei. Sorng meih m'zing mangc taux, meih beiv taux weic haaix nyungc. Aav dangh yie gorngv taux bun mbuo mangc taux gorn oc, mauv nyei gorn, mueic jieqv nyei gorn, korv-fiqv gorn naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo dorh mbuo mingh beiv taux mienh, dorh mbuo beiv taux laangz zong nyei mienh. O, mienh hnangv nor hnangv nor oc, mbuo mv baac oix zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv, o, Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor. Mauv naaic waaic nyei sic naaic da'yietv oc. Waaic nyei sic mbuo mauv naaic mueic jieqv, mbuo hnyouv hlo, mv deix naaiv benx zuiz, da'yietv nyungc benx zuiz. Mbuo huaang jienv mbuo oix duqv nyei. Mbuo huaang jienv mbuo duqv nyei. Ti^mo^tai Sou gorngv taux mbuo, mbuo gorngv naaiv benx zuiz, mbuo mauv nyei. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh naaiv deix mienh, ninh mbuo leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc nzopv jienv ganh nyei mba'nziu nor. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh oc, oix zuqc faix fim. Yiem Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc ninh gorngv, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz maaih yiem nyei ga'naaiv. Mbuo buatc mienh maaih oc, mbuo oix, mbuo mauv, mbuo mueic jieqv, mbuo korv-fiqv mienh nyei. Weic haaix nyungc oc? Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mienh hnangv, mv baac gorngv sienx Tin-Hungh fai mv sienx hnangv. Maiv gunv deic-bung ih zanc mbuo hiuv duqv nyei, haaix nyungc dongh kuonx jiex mienh hnyouv, haaix nyungc dongh mienh oix jiex nyei. Nor leiz-baaix yie hoqc taux, yie mangc taux ninh mbuo gorngv, Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo nzauh taux naaic, nzauh taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, nzauh taux zinh nyaanh nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv mborqv jaax yiem wuov deic-bung ninh mbuo zungv gunv louh naaic yiem go gorx mbuo fu nzauh taux naaiv. Mbuo nzauh taux ih hnoi mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mbuo hnangv naaiv goux duqv mbuo maaih ga'naaiv weic zuqc mbuo maaih nyei biauv ndortv jaax, mbuo maaih nyei, mbuo zuqc maaiz ga'naaiv jaaix faaux, mbuo zuqc nzauh taux naaic hnangv. Meiv Guoqv deic-bung aeqv, da'yietv jiex nyei nzauh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux survey daaih oc. Da'yietv jiex nyei nzauh naaic dongh naaic. Mv deix ga'naaiv oc, Ging-Sou gorngv benx zuiz, weic zuqc mbuo mau mv deix naaiv benx zuiz weic zuqc hoic mbuo. Mv daaih gorngv benx zuiz hnangv oc, mbuo naaiv eix leiz naaic hnangv nor, yie gorngv taux mbuo, mbuo mauv nyei gorn hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor, eix leiz naaic mv daaih gorngv benx zuiz hnangv, mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, hanc, hnyouv hlo naaiv benx zuiz hnangv oc. Mv deix zungv yaac benx zienh, mbuo zaangc nyei zienh, benx miuc-fangx fai benx zienh oc. Da'yietv bun mbuo mangc benx zuiz, da'nyeic benx zienh. Benx zienh benx miuc-fangx oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Mauv haaix nyungc, wuov nyungc jienv bun mbuo. Mbuo mauv haaix nyungc, wuov nyungc jienv bun mbuo. Weic naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Ninh gorngv mauv ga'naaiv hnangv baaix miuc-fangx nor. E^fe^so Sou da'5 zaang da'3 yiemc ninh gorngv fih hnangv oc, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx, maiv dungx zoux liemh maiv dungx gorngv taux oc. Mv deix sic, yietc nyungc sic ninh gorngv taux gorngv mauv ga'naaiv nyei sic. Yie gorngv mbuo naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, eix leiz oc, mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, hanc, hnyouv hlo naaic benx zuiz, benx zienh. Mv baac mv deix nyei gorn oc, mauv mueic jieqv nyei gorn naaic yiem haaix ndau daaih? Yiem orqv nyei hnyouv cuotv daaih oc. Mv deix zungv naaic gorn naaic dongh mbuo mauv nyei nyungc hnyouv naaiv yiem orqv nyei hnyouv cuotv daaih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ecclesiastes fai Janx nyei waac gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou da'9 zaang da'3 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv nyei sic buangv nzengc. Maako Sou da'7 zaang 22 gorngv, weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic nyei sic. Lugaa Sou da'6 zaang 45 yiemc gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih se waaic nyei. So yiem haaix ndau jiez gorn oc? Mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, benx zuiz, benx zienh, yiem haaix ndau jiez gorn? Da'yietv yiem hnyouv cuotv daaih. Hnyouv hnamv zoux, hnyouv hnamv liuz mbuo se daaih zoux oc. Yiem mbuo hnyouv oc, weic zuqc mbuo mv mbuoqc Ziouv, mbuo mv bungx hnyouv Ziouv, mbuo mv bangc kaux Ziouv. Mbuo laaic duqv gorngv bangc Ziouv naaic mv duqv, mbuo zuqc longc mbuo ganh zoux, mbuo ganh za'eix zoux. Yiem maaih zuiz fiem-fingx oc, weic zuqc Aa^ndam Haawaa zoux zuiz liuz, mbuo mouz dauh mienh benx zuiz-mienh. Weic naaiv mv daaih gorngv zuiz nyei fiem-fingx hnangv yiem baamh gen daaih. Corc mbuo doqc yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei, ninh gorngv weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei. Hnyouv, mbuo mv daaih gorngv nor hnyouv buatc oc, mbuo hanc hnangv, m'zing buatc mueic jieqv caux mienh ceng-hlo nyei jauv, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz Zaangc Diex daaih, yiem zuiz nyei fiem-fingx oc. Se gorngv mbuo mv maaih m'zing, nor hoc naaiv corc mbuo mv maaih m'zing oc, naaiv nor maaih camv gorx mbuo mv zuqc hanc mi'aqv. Mbuo yaac mv zuqc oc, mbuo nyei yaauc mv yaauc mbuo daaih hneiv gorx haih mingh duqv mi'aqv. Cie oc, yie gorngv taux cie yaauc mv yaauc baac corc haih mingh duqv mi'aqv. Dorngx naaic yaauc mv yaauc baac haih daaih duqv yiem jienv torngv jienv mbiungc mbuo hneiv mi'aqv. Corc mbuo mv maaih m'zing oc. Mv baac weic zuqc mbuo maaih m'zing daaih mbuo hanc, mbuo buatc, mbuo buatc, mbuo buatc oc, buatc yaauc, mbuo oix gauh oix jienv mingh. Mbuo buatc nyei, yie bun mbuo mangc taux oc, weic zuqc m'zing buatc oc, hnyouv oix oc, zoux hoic ziex dauh mienh. Zoux hoic ziex nyungc yiem naaiv Ging-Sou, dangh mbuo mangc taux nyungc zeiv oc. Mbuo mangc buatc Aa^gen oc. Aa^gen ninh gorngv ninh, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo bieqc norm dorngx Ye^li^ko mborqv jaax mv duqv zorqv nyungc. Ninh m'zing buatc nyaanh, m'zing buatc lui-yaauc, ninh zorqv, ninh hanc, ninh oix, weic zuqc ninh mueic jieqv, ninh mauv, ninh korv-fiqv, ninh hanc, ninh hnyouv hlo. Mv maaih dauh baeqc fingx zorqv daaih an jienv hnangv, ninh zorqv daaih bingx jienv ninh ganh liuh ga'ndiev. Ninh yietc biauv mienh zuqc daic nzengc. Mbuo buatc oc, Yu^ndaa oc, ninh mueic jieqv, ninh mauv. Wuov deix 11 dauh sai-gorx mv hnangv ninh nor haiz Tin-Hungh waac, mv baac ninh oix longc nyaanh, ninh mauv nyaanh. 30 norm zinh hnangv ninh maaic Yesu. Mbuo buatc Aa^naa^nai caux Saa^faa oc, ninh mbuo maaih ziex dauh mienh fongc horc Tin-Hungh. Mienh gorngv, Ov, Mbaa^naa^mbatc mbuo maaic nzengc ndau fongc horc Tin-Hungh, ceng ninh mbuo. Ninh mbuo mv baac oix mienh ceng, oix mueic jieqv, oix mauv dongh fih hnangv nyei mienh ceng nyei jauv. Mv baac liuz ninh mbuo bingx jienv, ninh mbuo mv maaic daaih ninh mbuo ganh ndau, mv baac ninh mbuo gorngv, Ov, yietc zungv mbuo ndaaiv hnangv. Gorngv-baeqc, yie gorngv bun mbuo hoic nyei sic hnangv haaix nor, da'faam nyungc, mauv, mueic jieqv, hnyouv hlo, hoic mbuo nduov fai nyei jaax-zinh. Laaix mauv, Laa^mben oc. Laa^mben mbuo jangx duqv haaix, Yaakopv nyei ong-daa. Laaix mauv, laaix mueic jieqv, laaix hnyouv hlo, ninh pienx ninh ganh nyei laangh. Muoz-doic hmuangv doic hnangv, yaac laaix ninh mbuo mauv, mueic jieqv, hnyouv hlo, hoic zuqc ninh ganh oc. Ninh ganh nyei laangh mv baac ninh pienx oc. Ging-Sou ninh hnangv gorngv Tin Deic Douh 31 zaang ninh gorngv, ninh pienx yie, Yaakopv gorngv, ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, Meih nyei die mbuo pienx yie, ninh tiuv yie gong-zinh 10 nzunc. Gorngv nzunc duqv lorqc, mbuo naaiv duqv 10 nzunc. Mbuo buatc oc, mv dauh longx daaih jiez gorn pienx ninh nyei laangh, gorngv bun mv dauh sieqv, aengx yienc bun mv dauh sieqv zoux laangh zinh hnyangx zinh hnyangx aengx zoux jienv mingh. Laaix mauv, laaix mueic jieqv, laaix hnyouv hlo, hmuangv doic mv baac pienx doic. Laaix mauv oc, laaix mueic jieqv, laaix hnyouv hlo, naaiv yie gorngv taux ninh jaax-zinh oc. Laaix mauv oc, zeix mienh. Mai^gaa Sou oc, Mai^gaa Sou 2 zaang 2 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo mauv lingh ndeic yaac caangv qaqv, caangv aqv. Mauv mienh nyei biauv yaac zorqv aqv. Ninh mbuo zeix mienh, zeix mienh caux ninh mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, liemh mienh caux ninh nyei nzipc nyei buonc. Laaix mauv, laaix mueic jieqv, laaix hnyouv hlo, zeix mienh, pienx mienh oc. Mbuo buatc nyei jang maaih dauh pienx, maaih dauh zeix. Maaih deix oc, laaix mauv, laaix mauv nyei oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jangx diuh hnangv, laaix ninh mbuo buatc saeng-kuv nongx, Tin-Hungh mbuox Saulo oc, mbuo mingh taux norm laangz oc, mietc nzengc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux orqv haic. Mv baac ninh mbuo mingh taux wuov, yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou 9 zaang wuov ninh gorngv oc, ninh liouh longx nyei saeng-kuv. Saa^mu^en gorngv mbuox ninh, zoux haaix nyungc meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac? Tin-Hungh gorngv heuc meih mietc nzengc saeng-kuv, mietc nzengc nyungc-nyungc. O, yie mbuo dorh naaiv deix saeng-kuv longx saeng-kuv daaih ziec Tin-Hungh. Saa^mu^en gorngv, Tin-Hungh oix meih muangx waac, mv zeiz oix meih dorh ga'naaiv ziec. Zoux jienv nyei bun taux oc, laaix mv muangx hnangv. Laaix mv muangx hnangv oc. Ninh mbuo hnangv nor, laaix mueic jieqv, laaix mauv, laaix hnyouv hlo, laaix ziex nyungc hoic zuqc ninh mbuo, hoic Ndaawitv nyei hmuangv doic ziex doic mienh, hoic Apc^laa^ham taux I^gitv lungh ndiev zinh ndaangc taux ih zanc, weic ninh mbuo mueic jieqv, weic ninh mbuo hanc, weic ninh mbuo oix. Mv daan hnangv oc, laaix ninh mbuo mueic jieqv, laaix ninh mbuo mauv, laaix ninh mbuo ceng-hlo, laaix ninh mbuo ziex nyungc oc, hoic zuqc ninh mbuo haaix nyungc? Nduov mienh gorngv-baeqc. Nduov mienh gorngv-baeqc, nduov mienh zuqc daic. Mbuo buatc nyei oc, jiex gorngv mbuox mbuo Aa^naa^nai caux Saa^faa^li oc, nduov ninh mbuo gorngv-baeqc, nduov ninh mbuo zuqc daic. Mbuo buatc nyei oc, nduov mienh zoux zaqc, nduov ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo mauv, weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv, weic zuqc ninh mbuo hlo, ceng-hlo, hnyouv hlo, ninh mbuo mv buangv hnyouv dongh ninh mbuo maaih nyei, hoic ziex nyungc nyei. Mv baac yiem Siang Ging-Sou oc, Baulo gorngv oc, laaix mauv nyei jauv bun mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 yiemc. Ninh gorngv mv daaih gorngv laaix mauv jauv bun ninh mbuo leih Tin-Hungh jauv hnangv oc, mv baac ninh mbuo zuqc nzauh, zuqc hnyouv, zuqc hnangv baqv zuqc mba'nziu, mun gorngv hnangv nzuqc baqv zuqc mba'nziu. Yie bun mbuo mangc taux oc, mbuo dauh dauh mienh, se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc nyei. Mbuo cuotv ndau ga'nyiec mingh mbuo buatc hnangv, mbuo buatc haaix nyungc mv baac dongh mbuo mv zeiz gorngv mbuo qiemx zuqc aqv, mbuo oix nyei aqv. Naaic yie gauh oix naaic, yie gauh oix nongc naaic, gauh buatc naaiv, gauh naaiv, gauh naaiv, hoic ziex nyungc mbuo. Mbuo hoqc taux gorngv oc, mbuo mauv, mbuo mueic jieqv, mbuo korv-fiqv, mbuo hanc dongh waaic nyei sic wuov deix wuov, mbuo buatc ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor benx zuiz, benx zienh, weic zuqc mbuo oix gorngv mbuo za'naaic zaangc naaic mi'aqv. Mv daan hnangv mbuo buatc oc, ninh mv daan gorngv ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor hnangv, mbuo buatc gorngv taux gorngv ninh gorn, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei zuiz nyei fiem-fingx hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh bun ninh Singx Lingh bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hingh jiex naaiv. Weic zuqc mbuo zieqv duqv hoic nyei jaax-zinh oc, zieqv duqv hoic ziex doic mienh, ziex dauh mienh, mbuo hnangv naaiv goiv yienx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hnangv naaiv haih simv nqoi, mbuo hnangv naaiv piatv ndutv. Mbuo mv zuqc mauv gauh camv deix dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo hnangv nor mv zuqc mueic jieqv dongh Tin-Hungh ceix bun ganh dauh mienh, ceix fuqv bun deix dauh mienh. Mbuo gorngv, O, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih hingh jiex oc, mbuo buatc mienh maaih, mbuo gorngv, O, hei gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih dongh maaih deix, yie tengx jienv meih hei. Mbuo nor mv hanc mienh maaih nyei oc, mbuo gorngv, O, yie hei meih maaih nyei. Mbuo hnangv nor mv korv-fiqv dongh ganh dauh mienh maaih nyei. Mbuo dongh mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mbuo nyei hnyouv mv hlo taux ganh dauh mienh nyei oc, weic zuqc mbuo buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Mv daan buangv hnyouv oc, dongh Tin-Hungh ceix nyei, mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ganh dauh mienh aah, mbuo tengx ninh mbuo a'hneiv. Ih hnoi mbuo haiz gorngv oc, mbuo hoqc taux gorngv eix leiz gorn caux hoic nyei jauv. Mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor. Mbuo buatc hoic haaix camv oc, mbuo buatc hoic mienh camv gorx, mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc maaih ziex nyungc hoic dongh deix jauv. Weic zuqc mauv nyei sic, mueic jieqv nyei jauv, zoux ziex nyungc laaix mbuo leih go Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou ninh gorngv mauv nyei mv deix ga'naaiv benx mbuo hnangv benx mbuo miuc-fangx mi'aqv. Mbuo mauv, mbuo mueic jieqv, mbuo ga'fiqv, mbuo hnyouv hlo, mbuo hnyouv hanc, mbuo leih go Tin-Hungh. Maaih ziex dauh zuqc hoic, maaih ziex dauh zuqc daix. Laaix mv deix jauv mienh oix zuqc gorngv-baeqc, laaix mv deix mienh oix zuqc zoux zaqc, laaix mv deix mienh oix zuqc, you know, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo zuqc zoux ziex nyungc pienx mienh, gorngv ziex nyungc daix mienh, ziex nyungc bun ninh mbuo mba'nziu hoic ninh mbuo, hoic ninh mbuo hmuangv doic, hoic ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor bungx nqoi, mbuo mv nanv deix jauv. Yie aengx gorngv diuh waac-fangx bun mbuo. Mv diuh naaiv daaih mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Ninh gorngv naaiv naaic zien nyei oc naaiv. Yiem Africa deic-bung, yiem wuov jiex maaih norm deic-bung nyei Africa deic-bung, ninh mbuo mienh naaic ninh mbuo oix zorqv zaeng koux hopv mbing oc, hnangv mbuo zaeng koux hopv norqc nor. Mbuo mienh nyei deic-bung naaic mbuo nongc koux hopv, nongc koux hopv norqc, mv baac ninh mbuo naaic ninh mbuo nongc ndiangx, ndiangx zoux daaih. Liuz ninh mbuo zorqv ndiangx zoux daaih liuz zoux jienv norm kuotv, liuz zorqv ndiangx daaih maaih diuh hlaang hoqc ndaauv nyei ndoh jienv wuov ndiangx. Zorqv ndiangx hlaang ndaauv nyei ndoh jienv norm ndiangx hnangv jiex mba'mborng nor, mv baac maaih norm kuotv lomh buoz jiex jaang buoz bieqc duqv hnangv. Liuz ninh mbuo zorqv biouv dapv jienv gu'nyuoz kuotv, ndoh jienv gu'nguaaic ndiangx, dorh jienv ga'naaiv an jienv naaic oc, ninh mbuo zaeng mbing. Liuz ninh mbuo lungh muonz zanc ninh mbuo oix zaeng nor dorh norm ga'naaiv junh daaih ndoh jienv wuov oc, liuz ninh mbuo dorh hlaang ndoh jienv wuov ndiangx gu'nguaaic liuz an jienv naaic. Liuz lungh muonz zanc mbing ninh mbuo mingh lorz nyanc fai ninh mbuo faaux naaic ninh mbuo haiz naaic ninh biouv ndaang nor, ninh mbuo mbing naaic ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh lom oc. Norm kuotv naaic ninh mbuo zoux daaih jiex jaang naaic, bieqc nyei kuotv naaic faix nyei oc. Da'hnangv mbuo zaeng mbiauz nor bieqc nyei kuotv naaic faix nyei, zaeng duqv baac cuotv naaic nor, cuotv mv baac faix nyei fih lomh nyei oc. Mv baac ga'ndiev naaic maaih biouv camv nyei naaic gu'nyuoz. Mbing naaic ninh haih lom bieqc gu'nyuoz mingh oc. Zorqv jienv liuz mbing naaic ninh yaac mauv yaac mueic jieqv yaac hnyouv hlo yaac hanc oix duqv camv oc. Ninh lom bieqc gu'nyuoz norm ga'naaiv mingh, ninh lom jienv bieqc nor faix nyei oc. Mv baac lom bieqc mingh yietv haiz biouv camv gorn ninh ga'fiqv haiz mueic jieqv oc. Ninh zorqv jienv yietc zungv biouv camv gorn nanv jienv yietc norm buoz-juonh nyei. Mbing oc, naaiv yie gorngv taux gorngv mbing nyuotv jienv buoz-juonh oc. Mbing nyuotv jienv buoz-juonh liuz nor, wuov zanc huotv naaic maiv haih cuotv aqv, weic zuqc norm kuotv naaic faix nyei oc. Sorng meih bungx guangc meih buoz nzengc nor, meih hnangv huotv cuotv aqv. Mv baac zorqv meih nanv jienv ga'naaiv meih nyuotv jienv meih buoz-juonh nor, meih maiv haih cuotv aqv, weic zuqc bieqc maengx naaic meih nyuotv jienv, meih sung jienv meih buoz hnangv nor bieqc oc, faix nyei. Cuotv maengx meih nyuotv jienv oc liuz nor, mbing naaic bieqc mingh taux nyuotv jienv hnangv nor maiv haih cuotv aqv. Ziangh hitv baeng, ziangh hitv baeng maiv haih cuotv. Mbing yaac weic zuqc ninh mbuo mauv, mbing mueic jieqv oc. Mbing hiuv duqv gorngv hnangv nor yie bungx guangc deix deix biouv liuz yie mv nongc yietc norm biouv zorqv cuotv mv zeiz. Yie daaih gorx taux naaiv daaih nda'haaix zuqc duqv duqv biouv zorqv jienv mbu'ziex baac bungx norm bungx norm ninh mv oix bungx nzengc, nyuotv jienv buoz-juonh mv haih torm cuotv. Mv haih torm cuotv liuz njang ndorm oc, dongh wuov zaeng mbing nyei mienh taux wuov daaih ninh mbuo mangc buatc mbing nyei naaic zoux gorx mbing zungv kouv nzengc aqv. Mv oix borngz, mv oix zoux hnyouv baeng gorx, ziangh hnoi baeng, ziangh muonz baeng gorx. Taux wuov daaih zorqv ndiangx-ndonx bakv dangh mbing daic mi'aqv, duqv mbing mi'aqv. Weic zuqc mbing mv zieqv duqv gorngv, ov, yie baeng guangc buoz, yie nyungc mv nongc, bungx guangc mingh hnangv nor sung nyei cuotv duqv mi'aqv. Sung cuotv nor mv zuqc daic aqv. Naaiv gorngv taux naaiv bun mbuo oc, ih jaax hnoi bun mbuo mangc taux. Yie mv zeiz dorh mbuo beiv taux mbing, mv baac yie dorh mbing nyei eix leiz daaih njaaux taux mbuo oc, yietc nyungc. Yie gorngv taux nzunc baav mbuo nyei buoz mbuo lom bieqc kuotv mingh. Mbuo hiuv duqv mbuo lom bieqc hnangv nor mingh oc, nor buatc biouv gu'nyuoz camv gorngv mv baac mbuo bungx guangc mi'aqv. Mbuo oix duqv bungx nqoi mienh, mbuo bungx guangc cuotv yietc nyungc mv duqv zorqv, zorqv cuotv daaih. Mbuo yaac mv zuqc haaix nyungc koux ndoh zuqc mbuo, hopv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei buoz mbuo mv juonh jienv ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo juonh jienv ziex nyungc, mbuo oix juonh ziex nyungc, dongh Tin-Hungh bun nyei mbuo mv buangv hnyouv oc. Mbuo oix juonh jienv ziex nyungc, maaih camv nyei zuqc hoic daic, zuqc hoic ziex nyungc kouv nyei sic. Ih jaax hnoi mbuo oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc ging jienv mbuo hnyouv, goux jienv mbuo ganh, mbuo nyei sin, weic zuqc goux jienv mbuo nyei m'zing, goux jienv mbuo nyei mengh dauh nyei jauv oc. Weic zuqc mbuo nyei m'zing mbuo buatc naaic mbuo mv maaih hnoi gaux. Ging-Sou ninh gorngv hnangv deic nyuoqc mv maaih hnoi gaux, mbuo nyei m'zing buatc nyei ga'naaiv naaic mv maaih hnoi oix buangv hnyouv. Hnangv ninh mbuo gorngv hnangv yungz guaax naaic mv maaih hnoi dingh oc, mbuo m'zing buatc naaic mv maaih hnoi gaux. So mbuo oix zuqc goux jienv mbuo nyei m'zing, goux jienv mbuo nyei sin hanc nyei ga'naaiv, liuz goux jienv mbuo nyei mengh hoc, dongh haaix nyungc dorh mienh haih ceng. O, yie maaih naaiv daaih nor mienh mangc duqv yie jiex, yie maaih naaiv daaih mienh ceng yie, mbuo hnangv nor hnamv. Mingh taux ndau mbuo ceng dongh mbuo maaih nyei, mbuo jangx jienv Yesu gorngv mbuox sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei zien maengc naaic mv zeiz dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Weic zuqc mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc mv deix sic. Yie cuotv mingh yie buangh zuqc fih hnangv, hnangv mbuo nor buangh zuqc oc. Yie niouv jienv nyei cie mingh buatc mienh cie siang, so yie mv faix fim, yie gorngv, Waac, yie mv baac nongc norm gorngv nyic ga'naaiv cie naaiv mv baac hlo daic, buatc oix nyei. Naaiv mv baac norm cie naaiv Tin-Hungh bun yie daaih geh zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv naaiv. Mv maaih, yie hnangv deic-bung zungv mv maaih mienh bun maah, gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv bun yie mv dungx jangx taux naaic, niouv jienv yie norm cie mingh. Mbuo jangx jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv hnoi-hnoi mbuo zuqc buangh zuqc mv deix sic. Mbuo zuqc ginv oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh, weic zuqc ninh ganh nduqc dauh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Se gorngv mbuo bungx nqoi mbuo nyei buoz hnangv mbing nor, mv zuqc zorqv nyungc. Bungx nqoi, Ziouv aac, yie bangc kaux meih. Yietc hnoi bun yie maaih hnoi gaux nyanc nyei. Ziouv aac, meih nduqc dauh hnangv bun yie buangv hnyouv buangv eix. Nduqc dauh hnangv dongh bun yie, dongh yie mauv nyei, yie hanc nyei, yie oix nyei, nyei hnyouv, dongh nyei hnyouv hanc nyei deix naaiv, meih ganh nduqc dauh hnangv bun yie yietc liuz haih maaih nyungc. Yesu ganh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jangx mbuox mbuo, zien maengc mv zeiz dongh mbuo maaih nyei. Zien maengc se weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo maaih ninh. Se gorngv mbuo maaih Yesu Giduc, mbuo maaih nyungc-nyungc. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo zanc-zanc, mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc seix oc, mbuo mv zuqc buangh zuqc sic, mbuo hnyouv mv zuqc ginv, zeiz zanc-zanc mbuo zuqc nor, mbuo jangx jienv deix jauv. Mbuo jangx jienv dongh mauv nyei eix leiz, naaiv benx zuiz, benx zienh. Mauv nyei mv daan gorngv gorn hnangv, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo daaih maaih nyungc fiem-fingx, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex. Mv daan hnangv, mbuo jangx jienv gorngv hoic nyei jauv, hoic mbuo nor haaix, se gorngv mbuo mauv deix jauv. Naaiv mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc hnoi-hnoi bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv mbuo tauv qiex nor nyei, mbuo tauv qiex nor mbuo bangc Tin-Hungh hnangv hnoi-hnoi, mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo jangx jienv dongh deix waac-fangx, ong-mauv caux ong-mueic jieqv oc. Maaih dauh ndortv m'zing, maaih dauh ndortv i norm m'zing, weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv, ninh mbuo mauv gau ninh mv oix bun ganh dauh. Mbuo jangx jienv dauh mbing oc, weic zuqc ninh mv oix bungx guangc ninh mbuo juonh. Nanv jienv biouv gu'nyuoz nyei ninh buoz mv oix sung guangc ninh mbuo juonh, bungx guangc yietc nyungc mv duqv, oix zuqc daic. So mbuo jangx jienv naaic, liuz mbuo cuotv mingh hnoi-hnoi mbuo jangx taux deix jauv, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv zaah yie mbuo nyei hnyouv, yaac hiuv duqv yie mbuo hnyouv hnamv nyei sic. Mangc gaax yie mbuo hnyouv maaih haaix nyungc horpc Ziouv, tov Ziouv ganh bun yie mbuo haih zieqv duqv, yie mbuo haih nyiemc bun Ziouv ganh, bun yie mbuo haih guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv. Maaih ziex nyungc yie mbuo laengz zingh Ziouv gorx, mv baac yiem maanc sic Ging-Sou gorngv yie mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc mv baac yie mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh, yie mbuo cuotv mingh, yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo haih mauv, maaih ziangh hoc yie mbuo mueic jieqv, maaih ziangh hoc yie mbuo hanc, maaih ziangh hoc yie mbuo hnyouv hlo, yie mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh Ziouv bun yie mbuo nyei. Zaangc Diex, naaiv naaiv yietc nyungc doix-doic mienh, gitv-gitv lungh ndiev fingx-fingx mienh, mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic. Yie mbuo ih zanc hnoi, aav dangh buoqc zaangc liuz Ziouv, yie mbuo cuotv ga'nyiec mingh hnangv, yie mbuo zungv buangh zuqc mv deix sic aqv. Bun yie mbuo nyei hnyouv haih ginv duqv horpc, Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv, naaiv baamh gen yie mbuo yiem caamx baav hnangv. Yie mbuo gengh zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, bun yie mbuo hnangv haih fungx ndaangc jaaix ga'naaiv mingh wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, nuqv taux yie ganh hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie zuqc buangv hnyouv nyei jangx taux Ziouv nyei en longx haic bun yie mbuo. Zinh ndaangc 30 hnyangx ziangh hoc yie mbuo yiem biauv yiem wuov ndau ga'ndiev hnangv. Yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc hnyangx jiex hnyangx, Ziouv nyei en hlo jienv daaih, camv jienv daaih bun taux yie mbuo nyei maengc. Taux ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih zieqv duqv naaic, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv yie mbuo yiem haaix ndau daaih, Ziouv nyei en ndongc haaix longx, yaac bun yie mbuo aengx gauh bungx hnyouv Ziouv mingh wuov douc, bun yie mbuo mv duqv hnamv taux gorngv bun yie mbuo buangv hnyouv nyei yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo weic zuqc yiem Ziouv nyungc-nyungc yie mbuo haih maaih haih buangv hnyouv. Baamh gen, Zaangc Diex, mv gunv maaih ziex nyungc njien-youh nyei jauv, mv baac caamx baav hnangv. Yietc liuz nyei njien-youh, yietc liuz nyei maengc se yiem Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh Ziouv mv zeiz ca'bouc Ziouv ken jienv deix zungv mienh muoz ih hnoi duqv haiz naaiv deix waac. Zaangc Diex, yie mbuo zingx nyei bun yie mbuo ganh nor, yie mbuo dauh dauh mienh, yie mbuo maaih nyungc hnyouv. Mv baac Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv sienx kaux Ziouv nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc haih jiex nzengc, zungv benx siang zeix daaih. Ziouv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih yienc deix jauv, Zaangc Diex. Weic zuqc duqv bungx nqoi nyei, mv zuqc daic, yietc liuz caux Ziouv yiem gauh jaaix jiex. Zaangc Diex, bun yie mbuo bungx nqoi, mv dungx nanv jienv, mv dungx juonh jienv deix biouv, hnangv mbing nor, sung yie mbuo buoz cuotv daaih yiem norm kuotv, bun yie mbuo sung buoz daaih zuov jienv Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.